Piggappaat pingasunngornerummat, apereermat, unnoreermat aallartippoq. Kiisalu piggappaat tununni nipilersorujussuussapput. Kiisalu pulaartoqassaanga, piggalluarisi. Pulaartussaaq unnuk manna inuusuttorsuuvoq. Angut aallarnisaanermik soqutigisalik. KNR TV-kkut qanga ilisarisimaneqangaatsiartartukasiunikuuvoq. Maannakkullu mobiilinik appsiliornermik ingerlataqarluni, ineriartortitseqataasarluni. Ilassilluarsiuk. JJ, Jens Jakob Lennert Sandgreen. JJ. Nunarsuarmi taama taaneqartarpa imaluunniit Nuummi aamma? Inuusuttuullunga JJ-mik taaneqartalernikuugama atigikkukkuneqartuaannarama soorlu Jens Jakob, Niels Jakob, Hans Jakob, Jens Jakob. Hans Jakob. Taava JJ-nngortilluaannaratsigu, taava nunarsuaq tamakkerlugu taama. Hans Jakob Pajuk torrappaat. Aallartilluannginnitsinni takusileralaarusuppunga ippassaq tatoveertikkama. Aap. Ippassaq marlunngormat. KNR pinerullugu aajuna nipaajunngitsoq takusinnaavisiuk. Kusanalaartukasiuk. Ileqqoq malillugu kaffissannguanik tunilaassavakka. Aamma una imertarfik. Imertarfik. Silarsuarmi nissartassagut suliartoraangat. Yes, ila. Tullianangallaluarnissaa. Tassa pissat. Oqartassaatit Big Cape Bed. Siullermik aamma taanna tunniunnera iluatsillugu tassa nalunaaruteqalaassaanga tassa. Tiitorfinnik likerisartut Facebookitsinni kullorsortartut. Tuusintikkaraluaratsigit siullermik kisianni massakkut 500-kkaalerpagut taava imaattutsinnut Facebookitsinnut likerisaqattaarujussuarusukkussi. Imaassinnaavoq makitaasusi taavalu tiitorfinnakuttortusi. JJ. Uanga marloriarlunga likernikuuara. Ja. Usornaqaat uanga misileeqqusaannginnama aamma ersittaarama soorlu ila imaattoq taava eqqumiippallaassaanga. Kisianni siumukkuulluni ajornavianngilaq. Nå, JJ. Yes. Soqutigisatit sunngiffinni suuppat? Sunngiffeqarpit? Ima, sunngiffikka. Sinittarpunga, immaqaluunniit arsaattunut malinnaasarpunga. Taava ilaanni timersuussillattaartarpunga. Tigulaartarpugut ilaannikkut? Uffaraangama, okay. Silikkaangakku. Nå. Taava, KNR TV-mi aamma suliaqarnikuuvutit inuusuttuaraasakasiullutit. Ja, 14-inik ukioqarlunga. Taakku oqaluttuaralaakka suusimanersut. 14-inik ukioqarlunga, qatsukkakka KNR-isiginnaarlugu. Taava KNR-imukarsinnarlunga oqarama aallakaatitassiassat vakaavallaarput, uanga toqqaannarmik sanasinnaavunga. Taava illalaarsinnarlutik oqarput, ajunngilaq misiliiniarit. Taava aallartippunga Tiende Avenue aallartissutigalugu. Januar 28 2004 saqqummeq. Aallakaatitseqqaarpunga. Sumimma imaqartoq taanna? Aallakaatittarput siulleq. Skateboardernermut tunngavoq. Taava immiusseqattaarlutik. Tiende Avenue makkua timersornerit ulorianarnerulaartut pinerugatsigit. Taama saniatigut Pure Chemistry aallartipparput aamma timersornermut, soorlu snowboardernermut, BMX-ernermut. Extremertartut. Ja. Extreme. Taava soqutigisaratta nammineq takusarpakka uanga snowboarderaangama. Ja. Kakkanniarpasilaarlutik. Uanga freestyle skiertarpunga. Taakku Tunumi aamma ingerlasinnaasut. Okay. Naatsukullaasannguit? Naa, takisuut. Takisuut. Naatsukullammik aallartippunga kisianni. Ja, anginernuunikuuvoq. Ajunngippoq. Ja. Aamma kalaallit nalunngilakka kalaalerparujussuit arsaattunut soqutiginnittartut tassalu ukua tuluit nunaanni arsartunik ilaatigut Italiamiut allanillu. Imaat Manchester United-erpassuupput. Illit kisianni Chelsea-uvutit, sooruna? Siulleqqaarama soorlu uanga freestyle skierneq soqutigisorujussuugakku taavalu skateboardertarneq. Kisianni arsaq pikkunaagiuaannarlugu 2008 finalerami Champions League-imi, Manchester United Chelsea-kkullu. Kisianni kikkut tamarmik Manchester United-iugamik uanga isiginnaaqataagama Chelsea-usoqarnani taava Chelsea piaralugu. Soormi agginnginnavit taamanikkullu aamma Chelsea-ugaat? Taava piaralugu qinngasaarlugit illersoqattaarakku Chelsea-kkut. Taava naammasseriarmat ajorsaraluarpoq Chelsea. Nutaarsiassakkoraangama malinnaaffigillaartartalerakku taava ullumi. Arsarnerit tamaviisa malinnaaffigisarpakka, nutaarsiassallu tamaviisa malinnaaffigisarpakka. Naa, orsertarnikuuvunga. Iluanaarnikuuvimmi? Iluanaarnikuuvunga kisianni aamma annaasaqarnikuuvunga. Imatut isumaqartarama orsimik eqquigaluarluta kisianni immaqa katillugit annaasat annertunerunikuupput. Taamaattumik aamma makkua orsertitsisartut suliffeqarfiit ingerlasinnaasartut ajorsarnerusaarnagit. Sukkasoorujussuarmik oqaluttarnikuugama immaqa Aleqa Hammond ukioq ataaseq affaa tusarnaartarnikuugaluartigu. Immaqa sukkasuumik oqaluttalernikuusoq tusassissaq qummerngulluni. Nå, taava sukkanerpaamik taava tusassanngunnginnerani imaattoq. Ja, ja. Tianariunikuuvoq aamma imaattumi Herefordimi allanilu. Ja. Tianariunikuuvunga Herefordimi. Nikorfakatannarpaa? Nikorfakatannartorujussuusarpoq ilaanni 12 timer sinnerlugu sulisaratta issiaveqarnanilu. Aatsaat nerissagaangat issiaqqatalaartarpugut. Kisianni naggataatigut. Naarusukkaasimi issiasinnaanngilatit? Inoorussiilaarlugu. Ja. Aamma suliffiginikuuat, qanoq, Nuummi sisorarfiit? Suliffeqarfik pitsaanerpaaq suliffiginikuusara. Soormi taava? Uanga sisorarneq nuannarisorujussuugakku. Taava akilertittarluni, Akilertittarluni? Ja, altså, akissarsiaqarfigalugu imaattoq, altså, nuannerisat aallunnissaannut. Ja, ja. Nuannertorujuunikuuvoq. Aamma aallarnisaanikuuvutit, uagut taamanikkut aamma aallarnisaanitta nalaani. Tio Tio. Ja. Taanna magasiinaasannguaq, uge avis-agtigt. Ja. Kalaallisut qanoq taasarnerpaat tamakkua sapaat akunnikkaartumik saqqummersartoq. Sapaat akunnikkaarnersoq. Ja, sapaat. Ilaanni takkunngitsoor-. Sisamaarluni, arfinileriarluni takkunngitsoornikuuvoq. Sianeqattaartarpoq. Naagun Tio Tio. Ja. Aallartipparput taanna, aamma januar 28-aniigunarpoq, Tin Avenue tunaasi. 2010-mi. Kisianni sapaatip akunnera sisamat sioqqullugu naluipparput. Sukkanerulaartumik oqaluit. Naluipparput Tio Tio aallartissanerlugu. Taava eqqartuleratsigu. Ja, IT-minngaanniit saqqummernerani sapaatip akunnera sisamat, uge aviisimut nutaamut. Isumassarsiaq. Isumassarsiaq. Tassani kalaalerpassuit paasineq ajoramikkit IT ila sunaanersoq. Uanga Nuummiuugama, Ilulissani inunngorigaluarlunga. Okay. Kisianni sapaatip akunnera sisamat ingerlapput isumasat saqqummerneraninngaanniit taava Tio Tio saqqummernerani. Sukkasoorujussuarmik taava tassanngaanniit ingerlarsuunaavit. Aamma torrutiinnarlugu aliikkusersuisunut peqataanikuuvutit eqqaamavara, Katuami. Peqataanikuuvutit. Peqataallugu, aamma illit aqutsisuullutit, aaqqissuisuullutit, Tio Tio taamani aqqani. Taava immaqa aliikkusersuilaartuuguit. Ila issagaluarpoq nikoreqatigissavat. Nikoreqatigiinnaavara. Iluassaq. Qanortoq. Immaqa una jokiuallaanngikkaluarpoq piviusumik pinikuugami aasaq. Misigisaq. Misigisaq. Tuttunniaqqaarama, Mortakkut Arne Hardenbergikkut ilagalugit. Tuttumik pisaqaqqaammerlunga, ukallit marluk nueriasaarami. Seqqoqattaarlugit Arnelu marluulluta aallartikkatta. Seqqoqattaarniarninngaanniit uanga tungitsinni pangalileriasaarami. Taava ersigisalerluta eqqoqattaarpagut. Ataaseq eqqorparput taava aappaa qimaagami. Taava Arne oqarami: "Ey, JJ, ukaleq toqukkiartulaaruk uanga tuttu pilattoriartussavara." Taama oqartarunarput. Aattoriartussavara. Aattoriartussavara. Taava uanga, aap, aap. Aap. Taava uanga ukaleq ornissinnarlugu qiviarakku. Naja chihuahuateqarami. Aa, qimmiarakasiit taama mikisuarakasiit. Aa, qimmiarakasiit. Allatut takunngilara taanna chihuahua. Suli uumagami isigalunilu. Taava Arnemut oqarama: "Arne! Suli uumavoq. Niaquatigut aallaaginnaq." Taava okay. Aallaa imaattorsinnarlugu niaquani qanillisinnarlugu nakersilaarlugu. Seqqorakku uniorlugu. Niuatigut eqqorakku. Niuakka taasalluni imaattoq. Taava Arnemut oqarlugu: "Arne, suli uumavoq." "Ha? Suli uumavoq? Aa, niaquat kaavisiinnaq." Taava uanga filmertarama ilaannikkut. Takunikuuakka ukua kinesermiut kukkukunik toqutsissagaangama niaquat imatut kaavisartaraat. Taava ukaleq taanna tigusinnarlugu imatut kaaviseqattaaraq assut aserpaleqattaarluni. Taava seqqorpalukkami ilivara niaquat killormut saaqqavoq kisianni suli uumalluni. Isigersuaramigaluunniit. Taava, Arne, suli uumavoq. Ha? Taama suli filmertarama. Taava takusakka actionfilmimi qanoq toqutsisarnersut. Hey, wait for me. Taava seqqorarfigisinnarlugu. Kuippiuk. Naa. Seqqorarfigisinnarlugu taanna ukaleq qimippara. Taava nallinnagaarami najami chihuahuata eqqarsaatigaara imatut qimissinnarlugu. Taava toquvoq. 5 sekundit kingorna uummaqqissinnarluni. Arne, suli uumavoq. Aa! Taava naggataatigut imatut tutiinnarlugu, immaqa 30 sekundit sakkortulaartukasimmik toqusseerujooriarlugu naggataatigut toquvoq. Taava seqummaqoorsuarluni. Nerivisium taanna ukaleq. Nerivarput. Aa. JJ. Yes, fine. Aamma tassami oqarpugut nunarsuaq tamakkipajaarlugu tassami eqqornerusumik USA-mi najugaqartarputit. New Yorkimi. New Yorkimi. Qanoq ippa taamatut New Yorkermiusarluni? Nuannertorujuuvoq illoqarfik aamma inooriaasaa allaanerujussuugami. Nunatsinni silattuareerpunga qanoq toqqissisimatiginerluta qanorlu nipaatsiginersoq. New Yorkimi inoqartorujuugami nipitoorujussuullunilu. Taava World Trade Center 7-imi ilaannikkut sulisaratta. 30. etagiaminngaanniit portusorujussuarmiittarluni. Taava maani sungiusimaatigut ila qummukassagutta immaqa fire sal. Taava portusorujussuussaaq. Kisianni taakani assut inuit pitsaaqaat, ammaqaat, oqaluukkuminarlutillu. Soorlu ukua skuukka. Aap. Pingasoriarlunga uniffigineqarnikuuvunga. Uaa! Skuuti torrangaarami. Modelli ukuupput, uanga nalugakku qanorluunniit modelleqarnersoq, tassami. Nuannertorujuuvoq, oqaluukkuminartorujussuusarput. Suna tamaat eqqartortoq. Aamma anaanannut sianeraangavit isumassaalaarluni qanoq oqartarpa? Softwaremik suliaqaratta. Aap. Suleriaaserlu allaanerulaarami immaqa nalinginnaasuninngaanniit. Taava anaanama soorunami nalunngikkunaraluarlugu suunersoq oqaraangama ingerlalluartorujuulluta massakkut World Trade Center 7-miippunga 30. etagiami, Ground Zero aamma isigaara. Taava immaqa anaana paasilaaraluarlugu kisianni soqutigisaa allamiinnerusaarami. Nerisarpit? Eeriteqarpit? Eeriteqarpit? Aap. Tassa aamma massakkut ingerlaqqilaartariaqartoq tassalu Piggap Band peqatigalugu appittussaq unnuk manna pulaartoq tassalu Rikka saqqummersitseqqammerporlu taanna 25 taasimasaminik. Taassuma atussavaa Piggap Band peqatigalugit Qiimmagit. Rikka, takanna. Seqineq aasiinnuinnaleqaaq, kissalaarnera malugivara, neriummik tuneranerata, pilluarneq tuneraatileqaaq tamanut. Tamanut qiimmagit, qungujugit sallunga kinneri, qungujugit sallunga inunga. Inunga. Seqineq aasiinnuinnaleqaaq, kissalaarnani isallugu, qungujulluni kinnernerata, kissalaarneq tuneraatileqaaq tamanut. Tamanut qiimmagit, qungujugit sallunga kinneri, qungujugit sallunga inunga. Aamma isiginnaartartugut peqqulaarnikuugagut tassalu Facebookitsigut assinik takusaqarsimagaanni arlaannik linkiisaaqqullugu. Taava taamaaliortoqangaatsiarsimavoq tamannalu aamma qujarutissaavoq assut. Asseq una. Tassalu Ulla aamma Vittusip nassiussimasaat tassalu kujataarmiunnguakasiit nilliavaat maani taama oqaasertalersimavaa kisianni allassimasoq malillugu. Kikkiivugut! Qaqortormiit! Sutaarusuppisi? Mittarfittaarusoqaagut! Akissaqarpisi? Nå, ala. Qaqortulialerpunga novembarip naalernerani. Aa, mittarfittaartissavit taava? Aa, naluara qanoq takununngartarnersoq. Aamma una Jørgen Andersenip nassiussimasaa tassa Pilersuisoq taama oqaasertalersimavaa. Tassalu taanna takuneqarsinnaavoq radio TV-llu qanoq aamma isikkoqarsinnaasut. Illimmi aamma qanoq oqaasissaqartippiuk? Aa, uanga branchitsinni wearable products, teknologi atisanik ikkussorlugit taavalu taskinik ikkussorlugit. Wearable products. Ja, wearable products. Ja. Cool. Aamma Bettina Fly Sparimiaasiit taama allagartalersimavaa. Tassalu naatsiiat ataaseq 40 kroner. Qaqortumiittoruna spare mittarfimmut katersuisut. Aa, okay. Ja. Yes, torrak. Taava aamma ukua Benjamin Jemar Junior Reimer. Dupont og Dupont. Iligaanni. Assigisorujorujuk. Ima Hans Enoksen imatut isigisarpai. Nå, 3D-usallugit. Naa, ataaseq. Ataatsimoortillugit. Aa. Yes. Taava aamma unannguaq. Malik Olsenip nassiussaa Illoqqortoormiut meeqqat naapisimaartarfiat Kutsatta. Tassa immaqa isumaqarunarpoq, paasisinnaasarneq apertorsoq Kussattaq, tassa Kussak piaraq pillugu taama atsiussimagaat kisianni kitaamiut allatut paasissagunaramikku. Kutsatta. Inutsiaq Kreutzmann nassiussaa. Doris immaqa Facebookikkut allassimavoq: Massakkut Danmarkimiippunga. Taava dronningip ikinngutigisimalluni takusimassaaq. Shit! Illimmi aamma qanoq oqaaseqarpiuk? Aa, uanga upperinngilara Facebookikkuusoq. Upperineruara Aartukkuusoq. Aa. Doris. Soormi taava? Aa, Doris suli nuannarisaramik makkua dagens optur, dagens nedtur, taava. Nå. Atisai. Aartu. Suunersut, ja. Cool. Uanga isumaqarpunga ajugaasoq. Inutsiaq Kreutzmann. Nassikkumaarpatsigit. Inatsisartut qinigaagaangata ikiaroortarsimanersut quumikkut misissuiffigineqartarnissaat qinersisartut arlaata piumasarineqarpoq, arlaannik piumasarineqarpoq. Qineqqusaartullumi soorunalimi qinerluarneqarniassagamik tamarmik quffakkusulluinnarput. Immaqa ilai hassitortaruttorlutik. Aamma ikiaroornartoq sunaanersoq immaqa apeqqutaalluinnarpoq. Tassami soorlu imigassaq eqqartorneqaraangat immiaaraq imigassallu kimittuut eqqartorneqartartut. Pissanganassaaq kikkut tunuartitaajumaarnersut taamanikkut. Tassa taanna kingulleq eqqarsaatigalugu aamma misiliivugut uagut. Quizinnarluta. Uunga immiullugu. Illit ikiaroornartoq qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Aa, uanga nammineq inuit ikiaroornartut akererisorujuuakka. Suu. Aa, kisianni qanorsuaq inatsisilersuisinnaavugut, naggataatigut inuk nammineq aalajangissavaa inuuneq qanoq aqukkusunnerlugu. Immiaartorusunnersoq, ikiaroorusunnersoq, immaqaluunniit peqqinnartumik inoorusunnersoq. Altså, naggataatigut uagut inuk nammineerluta aalajangertussaavoq qanoq inuuniarnersoq. Una, qooq, misilikkusunngiliuk imarlu? Aa, naamik ajunngilaq. Sungaartooriarami peqqippasinnginnami inuttaa. Attulaarlara. Suli kialaarpoq. Kinaarpasippa? Aleqanngorpunga. Aap. Aamma immaqa Reply saqqummiuteqqammerparput aamma. Una nerisarsuaq iisara malunniukkunartoq. Eqqumiilliulaarpunga. Kisianni aamma eqqartulaarusunnarpoq taakkua, suliarsi kingulleq saqqummeqqammersoq, taanna ateqarpoq Replay. Reply. Reply. Aamma naanami Replay-imik taasarpaat. Tassami uani Siivaarun ilaariga. Replay. Tassa taanna qanoq oqaluttualaarsinnaava qanoq atorneqartarnersoq? Reply immitsinnut allaqatigiittarpoq. Kalaallisut nutseraanni qanoq Reply. Utertitsineq. Ja, akineq. Akineq, aap. Ja. Politikerinut tulluartorujussuussaaq ila akeqattaaginnaattaarami. Replyeqattaartoq. Ja, replyeqattaarluta. Imaappoq, allagami immitsinnut nassissinnaavugut, taava immitsinnut akeqattaaginnaavitta tassaagut. Kisianni allagaa nutaavinut taamaallaat takusinnaassavarput. Taama takusinnaasakka ullumi misilittarparput marluulluta. Taava allassimasoqarpoq aamma kalaallisut. Taava kalaallisut oqaaserpassuit iluaniipput. Taava arlaat qineriaannaallugu. Taanna smartiulaartorujussuuvoq. Taava assikkunnut nassissisoqarsinnaavoq. Ja, soorlu Replymik nassissavakkit. Imaappoq. Soorlu iserfigeriarutsigu stickersinik iserpunga. Oqariartaa qaammat naanngujoorpoq. Taava Replymik nassissavakkit. Faliuaat. Faliuaat. Taava illit takusinnaavat uanga faliusunga ila. Taava qaaqqussaaq neriartoqqullusi arlaannik. Ja. Malu viinisoriartor, imiartoriartor. Taava allagaa imerneq ajoralugu pikkunaannarmik qaaqqussaaq. Uanga imerpiartarunnaarnikuugami, ja. Ja, kisianni allagaa nutaajunerpaaq taamaallaat nuisasarpoq. Taava kingulleq sletterneqartarpoq aamma serveritsinninngaanniit. Inuit taanna nuannarisorujussuuaat. Taama. Qanormi Snapchat ila qanoq illuatungiligarsi taanna skandalernikuuvoq, kikkut tamarmik takusinnaariataarsinnaallugu sukku. Ilissi taanna isumannaallisarpisi? Snapchati third party taama taasaramikkit services. Kikkulluunniit Snapchatimi udviklerisinnaapput. Snapchat ammaanikuugami programmørinut, programmererusuttunut. Kisianni taakkua aqussinnaannginnamikkit suut tiguneqartarnersut. Uagut tamaasa matoqqatippagut. Uagut taamaallaat programmerersinnaavugut taamaattumik tatiginarparujussuarmik. Uagut kikkuuppat? Illillu Peerilu, Naa, Pierre ullumangajaasa oqaloqatigisarpara kammagiittorujuugatta. Kisianni Replymik suleqatikka marluupput. Ataaseq New Yorkiminngaanneersoq, ataaseq Ukraineminngaanneersoq. Kisianni arlaliuvugut immitsinnut ikioqatigeeqattartut. Taava oqarsinnaanngilaq uaguunnaavugut arlaliugatta. Ja. Qanormi millionærinngussavat siunissami? Apeqqutaavoq plussiussanersoq imaluunniit minusimi. Minus. Ja. Pissangaleqqutaasut. Taava minusiussanngippat qanoq iliussavit? Naluara, neriuutigeqaara oori tamarmi, ligesom, Kalaallit Nunaanni skatseersutigisinnaanissaat soqutigisorujussuuakka, nunarsuarmi suliagut Kalaallit Nunaanni aamma utertoortarnissaat. Taava taamaattumik pingaartittorujussuuara suliffeqarfik taavalu rettigheder. Kalaallit Nunaanniitsinniarlugit Replymik tunngasut. Ja. Yes. Kisianni naluara. Ja. Nuannaarut pingaarneruvoq. Qarsuaq. Taarti. Taartissaagut. Tassa. Pinnata kisianni taarterluta. Taartinneqarsaarluta taartissaagut. Aap, aap, aap. Aap. Tassa. Pingasunik perissaagut. Puunngikinneq. Ukua imertariaqassavaat siulleq aana. Iginneq, tassa kujataarmiut mamarisaat, naluara illit mamarissanerit. Taava una tassaavoq chiileq, imermik akusaq. Taava aaku. Chili nalunngiliuk qanoq kalaallisut taasarneraat? Chili. Chili. Aap. Chili. Chili Greenland. Taava aana, qanormanna kanelit. Taakkua aamma mamaatsorujussuusimassapput misilinkuunngilakka. YouTubemi takoreernikuuara. Pujuallaaruttarsu ilaa toqusarput ilaa. Ja. Tassa pissanganassaaq maani toqusoqassanersoq. Taava pulaartut siulliusarmata illit siulliullutit periassaatit. Pointeqarneruguit, uanga pointeqarneruma. Imigassartoqqusaannginnatta ukua qinerpagut, KNR-imi pissutsit suli taamaakkamik siorterniaraluarta arlalinnik taava immaqa alakualangajavillunga. Immaqa ikiaroqqusaasimasugut ajorineqarsimassanngikkaluarpoq. Naluara, taanna oqaaseqarfigissanngilara. Kisianni tassa taamaapput pissutsit suli. Unaana siulliit puisit orsua? Puisit orsuanik sanaaq, tassa igititaq. Immaqa qineqqusaartut quigilanngullugu. Suu. Taamaappoq. Takanna, oqarniat. Takka. Una gange 3, eller? Ja. Det er gange 12, 16, 38. 58. Anguna. 19 gange 3. Det er det ikke godt. 82, 6, 29, 57. 57. 12 marluk, 69, 24. 69, 70, 85, 85, eller? Nej, men misileqqaarniaruk. Alla igini misilissavara. Misilittariaqassaaq. Qeqqa. 9 plus 7. Imissaanga. Tipinnerpaat imilerpat. Akussamaassavakkit. Namanaaru. Susunnippa? Kuupi quua. Mama. Ajunngilaq. Ajunngilaq. 23. 7. 30. 30. Unamminerarput taanna. Kisianni ajorsaraangama ingerlaannaq nakkaarluttuinnartarama tassa ajornartorsiutigisartagaa. Oqaasissaqarpunga. Hans Jukku. Der er 20. Qaangerput. Tiilivand. Taava una. Tiili. Tiili kalaallisut soorlu. Tiili. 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 Sukkut. Hans Sukkut. Hans Sukkut. Ajunngilaq. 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 Yes. Eqqaavara soorlu imeqqerunnaarnikuunerlugu. Taava, kingulleq kaaveqqaassooq quleriarluta. Cool. Kikkumaa taava illartarpat? Obama. Nå, taakkua. Nå, Beavis and Butthead. Ja, ja. Cool, cool. Quleriarlutit. Du skal lige vaske din hår. Qasseriarpunga. Fire, fem, seks, seven, eight, nine, 10. Yes, taava periassaat. Yes. Yes. Pingasut. Cool. Nå, qassiuvoq maanna? Tre. Seks. Hvad der? Er der 11? Det må være 11. 11. 12, 13. 13, 14. 14. Quleriaq. Laqalai. En. Tre. Fire. Tre. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Kom. Du er ved, du er ved, du er ved. Du er ved. Qujanarmi spioniunikuugama. Rikka isiginngippara. Imaappoq. 25, 18 plus 7, qassiunerpoq? Kisittariaqanngilarluunniit. Aa, kisittariaqanngilaq. Ajorsarputit. Taava uanga maanna uppeqqaartussaavutit ila. Ajorsilertinnak. Aat. Kanili ila. Kalaallisut soorlu kanili. Kanilit. Kanili. Kanilit. Kanili. Qanoq ippa? Imertariaqarpoq. Ajunngilaq. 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 Yes. Ajorpoq. Ajorpa. Skilleqqoriaruk. Kakkaammi. Yes. Ajunngilaq. Yes, imaat aniguuvoq. Ila. Qujanarsuaq pulaaruk unnummut torrak. Imaallaat paasisaqalaarpugut. Massakkut skilleraluarputit. Aamma qujanaq. Qujanaq illillu. Ja. Qujanarujussuaq. Qujanarsuaq. Aamma ilissi maani isersimassusi tamassi. Aammalu fjernsynikkut isiginnaartusi. Aammalu internettikkut isiginnaartusi. Tulliani takoqqiliivippugut ajunngissaasi. Takuss.